Yho, sizawuthini zezi-coronavirus? Jonga, yini le coronavirus ingaqange sasikhupha sam? Yho, ndingaphola. Itsho gqiba ibuye ngomama umfundisa, ndiyithanda indlela ndijonga ngayo. Unosizo sasinakelelela esasiphaza sakhe. Yho, awunenkani, akaziboni ubhangile. Ndigqithe phaa ndiyoziphambanisa, wabevuyela nje uqinwa ke yena shem usisi. Ndathenga iimafini azikrakra, azome. Abe ndihlafuna izihlangu, ndithi kwezirabha. Kwafuneke ndibe ndixoka, asimnandi. Nayo iyangqina ukuze uqonde uphambene. Uthi bazithanda ukufa abantu, yilapho ufike sikhona. Ndibe ndiqonda uba awusazibhani, yazi uyazibhana. Suka jonga. Wathi esaluqala naloo bhizinesi yakhe ndabe ndibona uba le izobhanga. Ayizoyigqiba nale nyanga. Wazi ntoni yena ngebhizinesi? Engunoglampi nje, arambhori.